Jens Danielsen Qaanaami piniartuuvoq, meeraanerminiillu ilitseqqussaraa piniartussatut perorsangaasimagami. Ullumikkulli politikkikkut aallutaqarluni sulivoq, Qaanaamiillu qinikkatut Qaasuitsup Kommuniani kommunalbestyrelsimut ilaasortaalluni. Jensip ilisimaneqaatigaa 1990-ikkut aallartilaarnerani Unuflasia peqatigalugu qimussimuk angalasimanerat. Jensilu ima aallartippoq. Aananni Upernaviup eqqaani Naajaap eqqaaneersunngooq Petersenikkut tamakku aanama iuleqarviga. Aatama immaqa Upernaviup eqqaani Nuugguarmi Kullorsuarmilu Danielsenikkut. Anaanama ataataani Tuppiarri Danielseni. Taanna immaqa iuaari nalunnginnerugiga tusaamagakku aatagillu. Anaanaga Bertili Danielseni Peterseniunikoq, Danielseninngornikoq. Uitaami taakku Upernaviup eqqaani Nuugguarminngaanniinngooq Haviggimut nuunnikoq. Taamani ernini Haviggimut paninilu nuunnikoq malikkamigit uillaramalerami. Tamatta immaqa aananni perorsarneqarneratta aananniinnikuugami Ivihuumi. Taavunnalerami tamatta naggaramagunaramitsigu. Tassa taamani 1950-ikkunaalernerani aqqutit imainnaanngikkallarmata anaanaga Nuummut nakorriarramalluni Nuummi ernertaarisamagaangagooq. Taavalu Upernaviup eqqaani Nuugguarminngaanniit nunaqarnikuugami siulikka. Utileratta Ilulissani kuisiggamagooq. Tassa immaqa umiarraaginnakku timmisartut taamani ajornarallarmata. Taama taamaaggamallunga tusaamagiga oqaluttuarisarnikuugaat anaanama. Tassa ataatanni, tamakku inatsisitigut ataataqanngitsut. Ilagigakkit ataataga nalugiga qallunaarut sanasoq. Immaqa taamani sanasoq tamakku nunatsinni sanaartuuggat annertuut aallartiuttornerisa nalaani inuliortut ilageqqagunaraa taanna ataataga. Taamani piniartut pilersuisussatut isumalluutaagallarmata Muuriusamut nuuttalermata Savissivimmiit aamma nooqataasimapput. Upernaviup eqqaaninngaanniit avannamut taavunga Haviggimut nuureeramalerlutik Muuriusamut nuummata anaanaga uisarmat angutiggartaarinikuugiga Jaaku Christiansen Qaaviarruup Kuno Rasmussenip angalaqatikuata ernerisa ilaa. Tassa taakkua ilisammariggininni inersimasunngornikkannut Christiansenikkormiuni perorsagaagunikuuvugut ilanngullugit. 1959-imi inunngornikuugama Nuummi. Taamanili immaqa 60-ikkut ingerlatilernerani Haviggimut nuukkatta Nuugguarminngaanniit. Qeqertat tamakku meeraallunga takusaminikka takunikuuikka. Haviggimmiiginnarluta ukiut sinnilaarlugu. Taanna angaara Haviggimmilluta toqummat. Ajaaralu atta Moruisarmiumi uisartaarramalluni Moruisamut nuummat. Aasormat imarummat. Pujortuleqqami Moruisamut Haviggimminngaanniit nuutsinnikuugaatigut. Tassa taamanikkut immaqa socialeqanngikkallarmat aamma. Maka piniartutut inuussutissarsiutillit malittarineqarneruqattaartarmata inuuniarnikkut. Pilersuisussaagut. Taamatut inuuneqarnerup nalaani uanga peroriartorumavunga. Moruisarlu piniartoqarfissuusimavoq. Meeraagallarattali Moruisaq piniartoqarfissuugami. Inoqaruttornermi nalaani piniagassat Anginerit aarit ugguit puisinnaannerusumik nannullu najugaqarfigigamikku. Taakani piniartuggatut taamanikkut inuit immaqa tamarmik nukappiaqqat perorragaasarnerit nalaani uagut peroriartorumaavugut. Tamakku piniartutoqarfiit angalaqatigisarlugit taama atuagarsunngikkalaarluta immersoraatigut. Taanna qanga periusitoqaq atorlugu. Taamatut piniartuggatut perorraasarmata. Taamatut taakkua piniartorsuit Christiansenikkormiut malittaarusaarlugit piniartuggatut perorragaanikuuvugut. 1980-ikkunnilu nuliani naapissimavaa. Nulialinga 80-ikkunni appartaarisamagit. Ataatsimik panilik. Marlunnik ukiulimmik taamani ajortunngorsamagit. Tassa taanna kisianni kinguaaripput. Arvanilinneq ernutaligut. Ernutagut tailai perorrarsamagit tamassa atuartut Nuummi. Angajulleq nukkanilu nukappiaqqat inersimaarunga 21-ni aappaalu 19-inik ukioqalersoq. Qujanartumik atuarnertik ingerlalluarput. Ukua ilai niviarsiaraq upernaaq qikartoq. Nukaqeqartoq. Taama ingerlaat. Jansillu piniartuunermi ilisimasassat pingaarnersaat eqqaavaa tassalu silasiorluaqqaartarnissaq. Piniartuunermi pingaaruteqarnerpaangaartartoq aallannginnermi ilami misissuataarami. Ila qanoq ippa, ullumi qanoq issava, tamakku utoqqaat ilinniartitsissutigisartagai atorlugit. Ila siorna soorunami piniartut kikkulluunniit tamarmik ilannaarisuugamikku. Anorissaqanngippat anorlersillugu piniartoqarsinnaanngilaq. Tamakku soorunami oqaatsitigut uatsinnut ilinniartitsissutiginikuuaat. Uagut kingornuttaratsigit. Qanoq ikkunik qanoq riartut taamanikkut ila siorna ajornanngikkallaarami. Ullumikkut oqaluttuainnanngortutut aamma oqaatigineqarsinnaavoq. Ilaanna allanngorneratigut ilaanna naatsorsuuminaatsinikuugami ullumikkut ukiuni kingullermi. Piniagassat takkusamaarnerit malillugit, malittariillugit inooriaaseq taamanikkut ingerlanneqarallarmat peroriartorumaavugut. Morisarmiuugaluarluta imaroraangat qilalugaqarfiunerusumut, qilalukkiartartut Morisarmiut Qaanaaq Kangerlualu. Ukialeraangallu qilalugarniarneq ajornakusoorsigaangat utertarlutik taamatut nooqattaarlutik uninngaannaratik nunaqarfimminni. Piniagassani ujaasillutik malittariillugit inooriaaseq taamanikkut annerusumik atorneqarallarmat. Taama ukiaraangat annerusumik ukiassariartornerani Morisami puisinniarneq. Taamalu ukiarluaraangat aappanniarneq angallatinik. Sikugaangallu imaarnissaata tungaanut aappanniarneratta ingerlanneqartarama. Tamakku qaammatit aalajangersamakannersuni piniagassat qanoq piniarnissaat. Soorunami aatsaavunga taavanimiut periusitoqarigamikku. Qaammariartornerani allusiorluni puisit ugguit aaqqit nannunniarnerit qassuersorlunilu puisinniarnerit. Tamakku ingerlanneqartartut taamatut upernaraangat piliniarnerit ukiussamut ingerlanneqarneruarlutik. Assigiinngitsut taamani piliassat ingerlanneqartartarmata appanik kiviinerit appaliarrunnik. Aaveq neqaani ungerlaanerit puisinillu isuanniliornerit. Qilalukkanillu atta mattaani neqaanillu atta pilinerit. Tamakku taamatut qaammatikkaarlugit ukiup ingerlanerani ingerlattarnikuuai. Soorunami uagut kingornussiuvugut. Ullumannaanngullugu ukiuni makkunani suli ilisimasoqaruigatsigit atortarigut. Isumaqarporlu taamanikkut piniagassat piniarneqartarneri oqinnerujussuusimasoq. Taamanikkut ullumikkuminngaanniit isumaliortunga inuuniarneq pisaqarniartarneq piniakkatigut oqinnerusutut uanga isumaqarusariga. Taamanikkut sila unerisamanerunikuugami. Kiisalu issiliaartarluni, sikujaartarluni. Oktoberip aallartilaaginnartoq qimuggerluta aallartittarnikuuvugut taamani. Novemberip 24-ani kaperlattaratta seqineq kingullermi nuiginnartarami. Februar 17-iata tungaanut. Tassa kaperlannissaanut illimmutillu qimminut nerisassamaatigut assigiinngitsut piareersaartarnikuugatsigit. Aappanniarneri sikoqqaakkut. Annertuumik taanna isumannaarsorniartaratsigu sivisoorulaarramik kaperlattaratta. Piareersaareersamasarnikuugatta taamatut aaqqissuuttarnikuugipput. 1990-imilu Morujusaq qimappaa. 1990-imi taava uanga nuussamagu Morujusamiuna illutaarniaraluaratta tullinnguunnikuullutalu nammineq sanaassamik illussamik. Namminersornerullutik oqartussat taamanikkut Qaanaamigut sanatitassaq illussaq tullinnguusamallungalu kisiannilu illoqarfimmi sananeqartussaalluni nunaqarfimmilu sananeqarsinnaanani. Illutaarumaarujussuugatta Qaanaamut nuuinnarnikuuvugut. Tassa 90-imili taava uanga nuussamagu. Suli pissartaqarnerulunilu pimmat. Soorunami Morujusamiinnerminngaanniit Morujusaq nunaqarfiarannguugami suli imaanna pissarsarineq ajornarnerugami. Piniartutut inuussutissarsiuteqarniarluni apparisa suli peqartariaqarnerani aamma tassuuna oqinnerusoq Morujusaminngaanniit illoqarfimmut pilluni inuuniarneq. Soorunami piniarfinni ungasinaarsinaalaaralaarluni. Aammalu piniagassani ikinaarsinarnerunarami piniartorpaalussuugami. Puisinniarneq eqqarsaatigalugu. Umiat tamarmik amerlanerusunik angujumasaratta. Taanna Morujusamiinninni ujariatsinarnerusoq ikinnerusunik angusaqartalerneq, puisinik pisaqartalerneq. Morujusarlu perorfigisimallugu ungagigaluarlugu nunagilikkani nuannarisimavaa. Taamanikkut soorunami perorfigisamallugu aammalu sivisuumik inuussutissarsiuunermut tunngasuni inuuniarfigisamallugu soorunami unganartupaluk. Aamma piniarfissiagit qanittorujussuuvoq. Soorunami Qaanaaq aamma piniarfia ilikkalaareersimaarpakka kisianni nalunagit ungasinnerusoq. Aamma nalunngisartoorujussuugama Qaanaami. Nuannariinnaramagiga nuunnera Morujusaq taamanikkut qilalugarfiunngitsuugami. Ukua aavernut tunngasoq, puisinullu tunngasoq, kisiisa inuuniutissallugit piniartuinnartoq aalisagaqarfiunanilu. Ajornakusoorsiartortussaq siunissami paasinarsilereermat. Iluatsillugu Qaanaamut nuunniarneq eqqartortarnikuugakku. Taanna iluatsinniarneruinnaramagiga. 1979-imilu politikkikkut soqutigisaqalersimavoq. Taamani Morujusarmiuullunga umiarsuit Ikerasakkut uuliamik assartuussuit ikikkooq Canada nunattalu akornatigoorpalunnissaat, akornatigut ingerlaartalernissaanut tunngasumik paasititsiniarlutik Morujusamut angalammata. Tassanngaanniit politikkimut tunngasuni aamma eqeeriartulertunngorama. Taamalu ukioq taanna hikunik aherorterussuaq. Umimmaliiartorluni Moruami hikorput aherorterlugu aqqutiimmagu uagut umiaqanngitsoq. Uuttulerilluta qimminut neriaggani katerreruttulernitta nalaani. Hikunik aherorterussuup taassuma umimmaliiartortoq. Aqqutiimmatigut taama piniartut peqatigiit ataatsimiititsiniarlutik qaaqquhiimmata. Tassani oqallittut tusarnaarlugit. Iluarujunnginnerma tikinnikuummanga umiatsialli ikaaruteqarsinnaavoq annerusumik taarriviitinniarrarigut. Umiaqanngitsoq annikitsuararmi. Taamanikkut nipaarluugama ittuutoorujussuugama tusarnaaginnarsinnaajunnaarpakka. Qanorlikia sakkortutigisumik misigisaqarama. Attalu misigigama makaa angallateqanngitsoq annerusumik. Ilaahuinnartut peqataasartut illersortariaqarlugit. Tassanngaanniit sukataartunngorsimagama qujanartumik aatsaat qinersisoqartukanngormat Moruami. Kommunalbestyrelsimut qineqqaarlugu 79-imi. Taamalu aatsaat Upernaviup eqqaanut angalaarumanermi 77-imi Upernavimmininnikuugama qimussimi. Nuannerinnarlugu ilaqartiaataa. 79-imi tassani qineqqaarnarlugu Upernaviup tungaanut ingerlaarama. Upernavimmilluunniit telegrammisinnikuuvunga anaananni kommunimut qinigaaffamattugu Moruami. Aatsaat taamanikkut 19-inik ukioqarnanga, 20-liisussallunga ukioq taanna. Ullumikkullu piniartuuneq kisimi inuussutigissallugu naammakkunnaarmat aalisarneq eqquniarneqarpoq. Piniartutut inuussutissarsiuteqarneq kisiat ingerlanneqarsinnaajunnaarami killilersuinerit avammullu tuuaani annissuinerit aatsaat killeqalangaatsialernikuugami allaat unitsinneqarsimallutik ilaa. Taanna annertuumik ilungersuutigingaatsiarnikuugipput. Piniartuunermi aalisartuunermi ikaarsaariartitsiniartarneq imaannaanngitsorujorujussuaq. Nukippaggiat atortarialliartalu oqaasersiakkat nuannersuinnagit pissarsiarisamanatigut. Taavani aamma ussatitut taaneqarsinnarali inuit piniarumanngitsut kisimik aalisarsinnaanera tassa taanna oqimaatsorujussuugami seqajuit kisimik aalisagaqartartut taavani taamatut utoqqaat qangali oqaasersiat immaqa tamakku oqariartuutit ilagigamikku. Imaannaassamanngitsoq ikaarsaariartitsiniarneq aatsaat nalunngereeriga Upernaviup eqqaani taamatut aatsaat ilungersuuteqangaatsiarsimarmata. Qujanartumik paasiartularamikku. Siullermik amerlanngitsunnguit. Aalisartaraluarami imminnut paasinnikkiartorusaarlutik kajumissaarlugit ilaa inuusunnerit. Kiilut takutittarlugit ooritailu kajumissaarlugit ilaa inuusuttunnguit. Tamakku soqutiginnikkiartortunnguuvoq. Ukioq kingulleq upernaaq manna aalisangaatsiariga. Aallarteqqajariga aalisarnissaarraa taamatut oqaraanni. Qerititsiviit akornuseqattaarsinnaaratigut uninngaqattaarami ajoquteqaqattaarluni Royal Greenlandi qerititsiviutaa pisoqaagami. Nutaarlu taanna uagut qerititsiviuterput tamarmik akornuteqartattaarami. Uninngaqattaartikkaluaraat naammattumik isumaliortunga angusaqarluta 110 tonsi angugatsigu. Taamaarraa aalisartanngikkalaarta annerpaamik 40 tonsi angunikuugalaapput. Piniartuunermiillu aalisarnermut ikaarsaartitsiniarneq imaannaanngitsuusoq oqaatigaa. Imaannaanngitsorujussuaq paaseqqagakku. Piniartutoqqat ilaa aalisartunngorumagalaarlutik piniarnerlu qimallugalugu ilungersungaatsiaqattaartut kisiannili ilaa ajornartorsiuteqaratik oqartartut allaat piniarumajunnaarlutik. Aalisarneq nuanningaarmat. Ningitsigunik 2 timer qaangiuppat uuri naamaka. Tassa taima isumaliortuuneq nuannerisunngoriartuleraat aalisarneq. 1992-imi Uno Fleischer ilagalugu qimussimik angalasimapput Barrow Alaskamut. 91-imi una peerartaarmanga angalaqatigiumagalaarlugu. Uanga piumattuarnangalu nalornigama taimanikkut. Isumaga allanngoriataarmat 92-imi ukiortaami sianeq peernikuuiga, ai, allaffiginikuuiga. Heqqorritittuiorlu ukiutoqqami. Angalaqatigiariga. Taanna pileqqaarujoorlutigu aallartikkatsigu. Qimussernikuuvugut ikikkut isumaliorluatta Qaanaami aallarluta. Kisianni ikeq. Canada nunattalu ikera taimani sikusarnera akuttornikuuvoq. Sikinngitsuulermat. Resolute Baymut timmisartumik ikaatsiinnarluni Resolute Bayminngaanniit Point Barrow tungaanut qimussernikuuvugut. Ullut 4000 kilometer qimussernikuuvugut. Savatta nuannersoq taimani misigisaqarnartoq ukua nakkueqatigut Canadamiut. Qanoq inooriaaseqarnersoq qanoq innersoq uatsinnut sanilliullugu takujaarakkit pissanganarsimavoq. Tikikkamillu misigisimasimanik ima oqaluttuarpoq. Taimanikkut uanga meeraaguttaarama atorsimagakka taava pigatta takusalerlugit atoraat. Ukiut immaqa taimani 36-liinikuuvugut. Ukiut 30 missaanni siornatigut atorsimagakka ilai atoraat. Malinnaaraartutut uanga taima isumaliorpakka. Taava ilai qimussertuunnut oqarfigisaraminnga tigu snescooterikka takujartukkit snescooterit. Taava fjernsyni DVD takornartinniarsarisaraat isumaliorlutik. Uagut atortorissaarutinik ilisimasaqanngitsigu qimusseratta. Kisiannili plakaterpaalussuit nammineq sorlutik oqartussani nassartitat oqalugiarlutalu takutitsileraangatta takutitaqattaavoq takutikkaangatsigit tupattartut nipaarullutik. Kalaallisut ingerlagut naalakkersuisulli kalaaliinnarnik Inatsisartulli. Aappalu annertuumik aalisarnerit namminneq ingerlakkai piniarnerit angallatai tamakku takuleraangamikkit assorsuaq. Ilaanniluunniit nallinnarsiartut tupigisungaarlutik. Siuarsimaarsuarnik takuleraangamik aalisartoqarpiarneq. Nunarput ilisimannginnamikku. Annertunerusumik Canadami uanga isumaliorama nakkueqatigiit atuarnitsinni atuarfimmut ilanngullugit paasissutissatut atuarallaartut pissarsiarisarnikuugakkit nunarsuarmi nakkueqatigiit imminnut taimatut ilisimatissasut taimatut isumalioralorama kisianni isumaga uniungaatsiarsimagiga taakani ilaasaluunniit nakkueqatigaluta nalugaatigut. Kalaallit Nunaat qanoq ittunik inoqarnersoq nalugaa ilaa. Qujanartumik ilaa ilisimalluaraat ilaquttat angalasarsimagamik Kalaallit Nunaat. Uno Fleischerilu marluullutik angalasimanerminni ikioqatigiilluarsimanertik eqqaajumavaa. Assorsuarna angalalluni eqqarsaatersoqartarneq maata. Eqqarsaatigisinnaasuni itisuunerusuni pissarsiinnarnarpiugu. Nuannernerulunilu inuit marluinnaallutik maa ilaanni piniartunik angalagaangatta. Anorlileraangat ullut pingasut sisamat sapernulluta. Ilai isumaluttunngortarami inuit. Maa qatsussipajaarlutik inooqatigiinneq qatsutipajaarlugu tamakku. Qujanartumik Unulu taamaannginnami. Uatsinnut aliikkusersuarluni kamammi takunani Ullut 100 anioramaaju. Unnuatta nuannersuugami. Inuk nuannersunik. Nuannersugarsiortuaannangajaktuugami. Upernavimmiutut oqalukkuni aragukkut maani Kujataarmiunngoruni taamatut aliikkusersorluni nuannersorujussuarmik. Aliikkusersortarnikuuaa. Ilaanniluunniit taava nuannertuarunnaartarluni Upernavimmiunngungaarluinnaleraagami. Akkiaqaaq nuannersorujussuarmik angalanikuuvoq. Ajortumik oqaasipilussueqqaatiinnagit. Uagutsinnut maaniinnersaa oqaasipilussuarmik anguaggaqanngitsugut. Piniagassarpassuit takullutigit. Nunaqavissortaat pisaqaruaatigut qallunaartaat inatsisit malillugit iluatigigai. Aappalaarneq Sulutsimi puisit marluk tamanna immikkut 56 dollarilluta pisiarereernikuuigut uuma. Taakkua pisiarigutsigit allani pisaggatsinni akiliilluta pisaqarsinnaatitaasut.